Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Yagaq-eu lof-aer narhaq geuf-eu gharduq guiqlanq baw taef-a laer jan ma. Lurkaf yawhuiq 22, yawzaq 42-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqda-or laer, khmqmaq heu-anr buq-ir nya nar bibuq-ir laf laer. Aerkhawf ngar nuinoeq taq bipyeuf-eu laer, Aqda nawq-euq nuinoeq bipyeuf lawr laer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae guiqlanq shar-euq shardawq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqcawq yawf-anr nyaeflar ngae mir, zaqlanr deuq sheuq-awr, saqlaq gawqjawq-anr guiqlanq shar-ir mae arlawq. Zaqlanr deuq gawqjawq dawqpaeq-anr bijawr yaf-awr, aqyawf gawqjawq-anr davler-awr guiqlanq sharler-euq mae. Aqda-or laer, khmqmaq heu-anr buq-ir nya nar bibuq-ir laf laer. Aerkhawf ngaq nuinoeq taq bipyeuf laer, Aqda nawq-euq nuinoeq bipyeuf lawr laer guiqlanq shar-euq mae arlawq. Aqyawf khoerlof-aer guiqlanq shar-eu arnav noeqshaq noeqshaq-aer arnavni nuima cawv cawv-aer guiqlanq shar-euq nga laer ngeur nar, aqyawf-euq lafkhoer noeqshaq-eu khoqpyur dovle-euq, aqdui lof-aer khoqpyur saqdeuf khoqpyur maqngeur-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yoerle-euq khoqpyur-aq, shiq-euq khoqpyur mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr yoerle-euq khoer shiq pyeuf-eu ngae keuv yoerle-eu mae arlawq. Khoqpyur aqyawf guiqlanq shar-euq, aqyawf nuima noeqshaq-euq arlawq. Aqjeq ghae noeqshaq nga khoer, aqdui-euq gharduq noeqshaq mae arlawq. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq gaqni, aqduimaf kakhof-eu jeq-anr zani, aqduimaf mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr zani, aqduimaf naef saqdaq aqlaf-anr nae buq-ir ni, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflarni gharduq, Sanqpaq Yeqsur noeqshaq noeqshaq-aer guiqlanq shar-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf siqyaq jir pi-awr nae tiq yar byanni pi-eu daefle-euq lof-aer, aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer tiq yar byan ghae-eu anr-eu mae arlawq. Shiqshaq jir tiq yar byan ghae-eu pi nae daefle-euq mirnae, shiqshaq jir pawpyawq-anr aqyawf noeqshaq-euq mae arlawq. Aerkhawf taqngaer de nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq mq khoertav nae Aqda Zaqmar Yawsanr aqyawfmaf maeqbawq bawq dzaq-awr oe ngae, aqjox-aer aernaeq oe-euq laf? Aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-ir ma laer aernaeq oe-euq mae arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngar mr-ir ma laer aernaeq oe-euq mae arlawq. Heqbyaer sanqbof lafkhoer gui nar yamawr mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngar mr-ir ma laer aernaeq oe ka-euq, mirtsaq khoertav jawr-eu 33 khof byanlar ngae nan, aqyawf lafyaf-anr ya ngeuqler keuvlar-euq mae. Khoerngae aqyawf lafyaf-anr maqngeuqler mawf-a, shiqshaq jir-euq nuinoeq nae nar arlawq. Iqnan aqdui daefzir lafkhoer jir shiqshaq jir-euq nuinoeq nae nar irshaq-ir maqshaq mawf-a, uqduq-ir maqkawf mawf-a arlawq. Noeq-awq maqnoeq shaq mawf-a arlawq. Nar-ir maqnar mawf, pyaq-aer maqpyaq mawf-a arlawq. Tiqjeq taqpar-aer arjuiv jir maqjuiv mawf-a arlawq. Aqduimaf tsawrhaqzaq arlawq, arjuiv khawf maqjuiv mawf-a arlawq. Yawqha-euq nuinoeq nae nar arlawq, Sanqpaq Yeqsur jir aqyawf nuinoeq nae nar lafyaf-anr maqtaqsaeq mawf-a arlawq. Khmqmaq heu-anr buq-ir nya nar bibuq-ir laf laer shar-euq mae. Aerkhawf ngaq nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf, Aqda nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr laer guiqlanq shar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur noeqshaq duidui lafkhoer aqyawf-anr yoerle-euq khoqpyur khoer-aq, shiq pyeuf-eu nae yoerle-euq mae arlawq. Khoerngae mq khoertav nae mqtav khaer tiq ghaq oe-awr nae aqyawf-anr ghaq bif le-euq mae. Heugar Lurkaf 22 lafkhoer gui nar yamawr mae arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer daeja kar-euq. Iqnan ngar ngaeqluf-eu dawq heu-aq, Kalizaq pyeuflar-euq deuq-anr ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mae arlawq. Iqnan Kalizaq deuq arlawq, Sanqpaq Miqyaer nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf lawr, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf laer aer-eu dawq heudawq maqsar mawf-a arlawq. Maqghae nya-aer maqjuq ni, maqpyeuf-aer maqjuq ni arlawq, maqpyeuf lar-aer maqjuq ni, yawqha maqza-aer maqjuq ni janr-eu mae arlawq. Nymq-mr Kalizaq ghawqmya ghaq arlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq khoerlof maqjan. Ghaenya nar khmqmaq heu-anr buq-ir nya nar bibuq-ir laf. Aerkhawf ngar nuima tsaq lof-aer taqbi pyeuf, Aqda nawr nuima tsaq lof bipyeuf lawr laer guiqlanq shar-euq. Iqnan aqduimaf maqngeur, saeqkaeq geufmawf nya. Ngaq-anr saeqkaeq tiq mawr loq nya Aqda Miqyaer-or, aerkhawf ngar nuima tsaq lof-aer taqbi pyeuf, nawr nuima tsaq lof bipyeuf lawr laer yawjeq majeq de. Heulof-aer shar-eu tsawrhaq armyav ghaq jawrle nyir deuq. Ngaq-anr lo tiq mawr yawgeuf mawf nya. Aerkhawf ngar nuima tsaq lof taqbi pyeuf, Aqda nawr nuima tsaq lof bipyeuf lawr laer. Ngaq-anr nymr tiq nymr yawgeuf mawf nya, Aqda Miqyaer-or, aerkhawf ngar nuima tsaq lof taqbi pyeuf, Aqda nawr nuima tsaq lof bipyeuf lawr laer guiqlanq shar armyav ghaq jawrle aerlawq. Iqnan tsawrhaq myaqmyaq jov shar nga laer ngeur nar, maqya-aer maqjuq ni shar-eu mae arlawq. Maqya-aer maqjuq ni shar-eu mae arlawq. Nymr tiq nymr maqya-aer maqjuq ni laejae-eu mae arlawq. Guiqlanq shar-eu navmaqtser, Miqyaer-anr guiqlanq nmr shar mae maqshar laer maqaer. Guiqlanq shar-eu navmaqtser, Miqyaer-anr maqjan coer-eu navmaqtser, yawqhar yawqha laejae mae arlawq. Zani arlawq, laejae-eu yawlaeq-a laer ngar maqaer arlawq. Tiqpawf jir jaq nae tsaq taef-a arlawq. Aerkeuv mawf-eu-aq, Aqda-or, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq lof bipyeuf law laer aer-eu dawq heudawq yawkhav-aer maqanr ler-a laer, aqyuif nyir deuq maeqshi dawq-eu dawq ngaeq mawf mya arlawq. Mawr jir yamawr-eu mae aqdui maeqshi arlawq. Saeqkaeq geufmawf nya, nymr geufmawf nya, lo geufmawf nya. Aqda Miqyaer-or, ngar nuima tsaq lof taqbi pyeuf tov khawf, nawr nuima tsaq lof bipyeuf law laer aer-eu dawq heudawq maqpar shar nymq-eu tsawrhaq myaqmyaq ni arlawq. Laejae laejae-aer jeq gaf gaf gaf-aer pov pov-aer arlawq, myawfdzaq-eu deuq myawfdzaq arlawq, ghae ghae-aer laejae nae yawdov ghae nae Miqyaer guiqlanq baqdanae za-euq ma laer aer-eu mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq maqngeur-a laer ngar maqaer arlawq. Miqyaer guiqlanq jir tiqpawf jir jaq nae ngeur nmr ngeur taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nuima maqtsaq gar keuvni laejae laejae-aer janrgeuf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq khoerdawq-aq, Aqda Miqyaer-or laer, khmqmaq heu hmq-anr buq-ir nya nar ngaq-anr bibuq-ir laf. Aerkhawf ngar nuima tsaq lof taqbi pyeuf. Aqda nawr nuima tsaq lof bipyeuf law laer aer-euq lof-aer, Aqda nuima tsaqni bipyeuf-euq baqdanae lafyaq khoertav aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Aqmeq. Aqyawf-euq nuinoeq tiqjeq maqgeuf-aq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq nuinoeq-aq lafyaq-anr maqtafsaef mawf-a yawqjeq arlawq. Aerkhawf lafyaq-anr tafsaef mae. Aqjeq mirnae nga, Aqda-euq nuinoeq mrbyan-euq mae arlawq. Iqnan tsawrhaq yaq ghawqmya ghaq Kalizaq deuq Aqda-euq nuinoeq mrbyan tsawrhaq yawcuiv mae arlawq. Yawqha nuinoeq mrbyan tsawrhaq yawmyaq mae arlawq. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuv-anr ghoe-awr nae, aqyuif nyir deuq Miqyaer gar mr yaq deuq maqaer, Kalizaq deuq maqaer, ghawqmyani yurdov-awr nae ghawqmyani lavuiq nae dzawgeuf nya mae arlawq. Aerkhawf ngar heugar video paq-aer janr nae, gaq-euq iqnyir deuq gharduq sarkir kaq-eu maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu maqaer, yawnymr nymr-aer taef-aer janr-eu mirnae, maqbyan maqkuv-a arlawq. Ghaq baq-eu deuq gharduq tanqsar ma arlawq. Ngaq nae ngaeq-euq heu video deuq sarkir kaq-euq maqaer, YouTube-anr keuv hawler nya mae arlawq. Gaq-euq iqnyir deuq, heugar keuvni hawler hawler-aer ghaq caw bif ler nya mae laer iqnyir deuq-anr bisiq mawf mya. Iqnan ghar video-anr bae haw haw-aer ghaq yur yur-aer dawq ngaeq khof laf-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiq-eu lof-aer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiqmya arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf nae yagaq ghae-euq garkawv-aq, yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqngeurni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer daef-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqmr ni, Aqda nuinoeq tsaq-eu lof-aer mrbyan-eu, yawqha nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqsar sawr ni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer sar sawr-eu, yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqcan ni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer can-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Teumirnae iqnan yagaq-euq gaq-euq iqnyir deuq lafkhoer tiqdawq narhaq mawf nya. Yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqcan ni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer can ma lor. Yawqha-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqmr ni, Aqda-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer mr ma lor laer dawq-eu dawq narhaq keuv mawf mya. Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae-euq Yaqkov, Yorhaq, Beqtuv, Aqdeqlaeq maf, yawqha-euq nuinoeq byaerdzae-awr, lawq byaerdzae-awr, za byaerdzae-awr, yawfjir byaerdzae-awr nae Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae-ir-euq mae arlawq. Lurkaf yawhuiq 9 23 jir heulof-aer tiqdeuv boftaq, nawmaf ngaq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov byaerdzae-awr, yawqha-euq lafyaf yawqnan navluf baf-anr ngaq maeqnan ya caw tae lar mae laer aer-eu mae arlawq. Lafyaf yawqnan navluf baf-eu aer-aq, yawqha nuinoeq maqpar ngeur mae nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer-euq nuinoeq pyeuf mae arlawq. Iqnan aqdui Kalizaq ghawqmya ghaq lafkhoer, yawqha-euq lafyaf yawqnan navluf maqbaf-eu ghawqmyani jawr mae. Ngaq-anr nae daq-anr nae yawqghaq navluf ghaq baq-eu jeq jav mae. Ghaq baq-eu jeq-anr lavsav-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr hageuf lar nya-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer parya mawr coer-euq mirnae laqkhaq caer mya de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq yawnymr nymr-aer yur-awr tserdov-awr nae dzawgeuf kar-euq. Yawbae ngae nan Yeqsur-euq guiqlanq shardawq laer aqduimaf dzawgeuf yaf ma lawq. Yeqsur-euq guiqlanq shardawq tif laer aqduimaf dzawgeuf yaf ma lawq. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur guiqlanq jov sar-euq nga laer ngeur nar, saqlaq gawqjawq-anr ir-awr nae, zaqlanr deuq gawqjawq dawqpae-aer bi yuf yaf-awr nae, bi jawr yaf-awr nae, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq sharler-euq mae arlawq. Mqmaq heu-anr bibuq-ir nya nar ngaq-anr bibuq-ir laf, bidzeur-ir laf laer. Aerkhawf ngaq nuinoeq taqbi pyeuf, Aqda nawq nuinoeq bipyeuf lawr laer arlawq. Sanqpaq Yeqsur jir siqyaeq jir tiq yar pi nae mirtsaq khoertav daefle-euq mirnae, aqyawf lafyaq-anr maqtaf saef mawf-eu khawf anr-eu mae arlawq. Aerkhawf aqyawf pyeuf mawf-eu navmaqtser, aqyawf geufmawf-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu lof-aer mrbyan-euq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqdui-euq daefzir-anr jir yawqha pyeuf mawf-eu ghawqmya jav nya arlawq. Yawqha geufmawf-eu ghawqmyani jav nya arlawq. Yawqha ir mawf-eu lar mawf-eu, yawqha jaq mawf-eu dawr mawf-eu ghawqmyani jav nya arlawq. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer bipyeuf mawf-eu, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu hmq-anr hageuf kar-eu. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq garkawv tafler-awr nae parjawr geuf dav kar-eu. Iqnan aqnaqba nyiq arlawq. Yorhaq yawhuiq 17-anr larkeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-euq garkawv boftaq-euq mae. Heu tsanr-aq, yawbae pov shar-euq lof-aer maqdur-a. Aqjox shar-euq nga laer ngeur nar, aqyawf-anr jan-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq gharduq guiqlanq shar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jan-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq gharduq guiqlanq shar-euq mae. Mirtsaqzaq deuq gharduq ngar guiqlanq shar-eu maqngeur laer, aqyawf-anr jan-eu aqyawf zaqlanr deuq gharduq guiqlanq shar-eu le laer shartaq-euq gar yamawr mae arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, mq khoertav aqyawfmaf Aqda, Zaqmar, Yawsanr smq myanr-euq nae tiq ghaq taef-aer daefluf-eu, smr ghaq tiq ghaq taef-aer daefluf-eu Miqyaer teu, tiqgar tsaqler tiqgar canrler-eu mae arlawq. Maqanr dawq ya aernar, taqlonr taqwar di. Aqduimaf taqlonr taqwar di, aqduimaf tiqgar gu-eu lof-aer, aqyawfmaf jir guni guiqlanq shar-eu ma laer shartaq gar yamawr mae arlawq. Aqduimaf-anr jir tiq ghaq tirghaq gu gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, dawq-eu dawq-anr jawr jawrgeuf bawq nya. Aqdui-euq gharduq aqyawf guiqlanq sharluf mae arlawq. Aqyawf-euq zaqlanr deuq gharduq guiqlanq sharluf mae arlawq. Heupov aqyawf-anr jan-eu deuq gharduq guiqlanq sharluf mae. Heu ngae nan taef-aer guiqlanq shar-awr maqjir-a nyir deuq. Aqyawf-anr jan-eu deuq gharduq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf hawler kar-euq Lormav yawhuiq 8 yawzaq 34-anr heulof-aer boftaq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafmar paw jawr nae aqduimaf-euq gharduq aqmyanluf guiqlanq sharluf mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, iqnan keuvni aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqmya laer aerkhof paq-aer maqghae nya lor nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur-aq, arhu nae aqyawf-anr jan-eu deuq gharduq guiqlanq shar-euq lof-aer, iqnan keuvni aqyawf-anr jan-eu deuq gharduq Aqda Miqyaer-anr guiqlanq sharluf mae arlawq. Aqmeq. Heugar Sanqpaq Yeqsur Kali nae kharngaeq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae guiqlanq kharshar-euq maqaer jircoer-a arlawq. Ghawqmyani aqyawf guiqlanq shar-euq mae. Aerkhawf khoer lafkhoer tserdov-awr nae ngaq-anr ghaq za-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar Yawsanr Miqyaer ngaq-anr panmaeq lof-aer aqyuif nyir deuq-anr panpan maeq-eu ma arlawq. Yawqha yagaq-euq lof-aer yawqha gharduq gardanr coeq nar, yawqha-euq cawqdeuq gharduq, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-euq dawqkawq shaernaeq-awr nae bi khawq gar noeqtmq ma arlawq. Guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf ghaq caw bif luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Dawq nae ngaeq-anr khoflaf-eu deuq-anr maqaer, sanqbof nae bof-anr khoflaf-eu deuq-anr maqaer, shaernaeq-awr aqcawq-anr birnaeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq heulof-aer par sar caf-euq mae arlawq. Aqjox par sar caf laf? Aqduimaf-awr kar-euq yawzaq 20-anr gar larkeuv ngae, aqyawfmaf-euq gharduq taef-aer ngar guiqlanq shar-eu maqngeur laer aer-a. Aqyawfmaf maeq-awr nae janlar-euq deuq gharduq jir ngar guiqlanq shar-eu ma laer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer guiqlanq shar yaf-euq gar yamawr nga arlawq. Aqyawf nae guiqlanq shar-euq heu, Yorhaq yawhuiq 17 tiqkar kar lanni Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq mae arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq dawq heumyav dawq lafkhoer aqcuiv cuiv yurdov-awr nae, manq dawq ya aernar kavnov-awr nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yeqsur heulof-aer guiqlanq par shar-euq mae arlawq. Aqyawf-euq zaqlanr deuq maqngeur nar, aqyawf-anr jan-eu deuq gharduq taef-aer guiqlanq shar maqngeur laer par aer mae arsaq saq lar ngae. Aqyawfmaf nae maeq-awr nae Yeqsur-anr janlar-euq deuq, aqyawfmaf nae maeq-awr nae parlar-euq deuq, aqyawfmaf nae maeq-awr nae aqyawf-anr janlar-euq deuq gharduq jir guiqlanq shar-eu ma laer aer-eu mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, Yeqsur Kali maeqnan cantae-euq zaqlanr 70 ghaq khawf tiq mur jawr lof-aer, 12 ghaq-awq tiq mur jawr-eu mae arlawq. Khoerdeuq gharduq taef-aer aqyawf guiqlanq shar maqngeur laer, khoerdeuq nae maeq-awr parlar-euq deuq gharduq jir guiqlanq shar-awr, tiqtiv sar-iq tiqtiv, tiqtiv sar-iq tiqtiv, aqdui nae maeq-awr nae parlar-euq deuq gharduq jir Sanqpaq Yeqsur Kali iqnan ghae guiqlanq sharluf mae nyir deuq-or. Teumirnae heudawq binoeq taq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq shardawq mae de nyir deuq-or. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.